Cun hnu kan nu le hruainak in Pathian biak thangṭhatnak ah ti bantukin thawngṭha chimnak caanṭha ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hi kan caan zong kha saupi van hman awk a ṭha lai lo caah thawngṭha chung tu ah khan kan lut colh ko lai. Nihin kan dihlak thazaang i lak ṭi dingin kaa thimmi Baibal ka hun rel lai. Luka thawngṭha dal 15. Luka thawngṭha dal 15 caang 17 in a tanglei paohpaoh kha ka vun rel ta lai. Fapa tlau kong a si. Luka thawngṭha dal 15 caang 17 in a donghnak ah cun a lung a hung fim i ka pa kuli vialte hmanh nih ei cawk loin ei awk an ngei. Kei vial hika ah hin rawlṭam in ka thi cuahmah. Ka tho lai i ka pa sinah ka kal lai i ka pa Pathian sin le na sinah ka sual cang. Na fa ti awk kaa tlak ti lo. Na kuli bantuk na kuli pakhat bantuk in ka chia ve ko ka ti lai a ti. Cucaah a tho i a pa sin lei kir ah cun aa thawh. Lamhlatpi i a rat lio kha a pa nih cun a rak hmuh. A zaang a fak ngaingai i a hei tlik hnawh i a kuh i a hnamh. A fapa nih cun ka pa Pathian sin le nangmah sinah ka sual cang. Na fapa ti awk kai tlak ti lo tiah a ti. Sihmanhsehlaw a pa nih khan a sinum kha a hei auh hna i khulrang in puan ṭha bik kha rak pu u law ei u. A kutdong ah kutdong hrolh hrolh u law a ke ah kedan danh u. Cun va kal u law cawfa a thau bik kha va la u law va that u. Lunglawm ngai in puai tuah u sih. Zeicahtiah hi ka fapa hi a rak thi. Sihmanhsehlaw atu cu a nung ṭhan. A rak tlau sihmanhsehlaw atu cu ka hmuh ṭhan cang a ti. Hlanlio ahcun a rak thi sihmanhsehlaw a pa he an i tonnak ah nunnak a hmuh ṭhan. Hlanlio ahcun a rak tlau a pa he an i tonnak ri in a tlaumi a si ti lo, hmuhmi a si. Tuzan lei kan dihlak tein thazaang i lak ṭi dingah tlangtar ka duhmi cu na tlaunak hmunhma in hmuh ṭhanmi na si a herh. Na tlaunak hmunhma in Bawipa nih hmuhmi le nangmah nih panhmi si na herh ti te kha thazaang kan i lak ṭi hna lai. Luka thawngṭha dal 15 kan zoh tikah tlau phun thum kan hmuh. Tlau ning phun thum kan hmuh i a pakhatnak cu zei tlau dah si tiah cun tutlau a si. I hi bianabia pathum kan zoh tikah hin caṭialtu nih aa tinhchan te a um. Cucu zeidah si tiah cun zei he dah aa lawh tiah cun video zetka zohmi te he aa lo. Hmaisa bik ah video kan hun zoh i minta mintami an vun lang. An vun lang i anmah kong te an vun hmuhsak. Tlawmpal ah a hun kal a hun kal i minta le mintami cu harnak an tong. Silo mei a lai hrawnghrang ah harnak an ton. A donghnak ah minta mintami nih harnak an tei. Cucu a donghnak a si tawn. Cu ve bantuk in Luka thawngṭha dal 15 kan rel tikah tlau phun thum kan hmuh i cu phun thum nih hin Pathian zeitluk in dah a lian ngan. Pathian lawnglawng hi a kan khamhtu, Pathian lawnglawng hi a kan tlanhtu, Pathian lawnglawng hi zeizong vialte a hram a sinak a langhter pinah nangmah le keimah zong Pathian lei ah kan i mer kho ko timi a kan langhtertu Baibal a si. Hika zawn te ah van betchap ka duhmi te cu Khrihfa zumtu kan sinak ah caan tampi ah hin Pathian lei kap lawng te hi kan i bochan i bochan a ṭha lo ka ti lo mu hramthok cu Pathian a si zungzal hau. Asinatein caan tampi ah Pathian lei kap lawng te kha kan i bochan kan i ruahchan Pathian lei kap lawng te kha kan rak orh tikah zeidah kan cang tiah cun Khrihfa thathu ah kan i cang. Kan tha thu deuh. Silo mei har kan ton tikah inzia kan thiam lo. Na ṭap na ai hram tikah i hnemh zia na thiam ti lo. Na nunnak te tlawmpal a van baat tik le na thlarau nun a van ba tikah khoika in dah kaa thawk lai ti na thei ti hoi lo. Cucu zeidah si tiah cun Pathian lei kap lawng te a rinh top i romh rinh i mah lei rak cawlcang lo nun ruang a si. A pahnihnak cu Pathian lei kong cu theihnak lawng in hngalhnak lawng in a van dih i minung lei tuahsernak lawng tein Khrihfa nunnak na kar hlan tikah zei he dah na lo tiah cun nai porhlaw i na lung a puam. Si ko lo maw? Caan tampi ah ah keimah tluk zong ai pe lomi nih a kan cawnpiak tuk ti hrawng. Silole kan innpa pawl hi thla zong an cam lomi dak tin an um peng cu. Zei ruangah dah na Khrihfa sinak hi buaktlak tein a kal kho lo tiah cun Pathian lei kap kha fak tuk in na ruahchannak le nai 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 bochannak kha a luan tuk nangmah lei ai tel ti lo ruang a si. A pahnihnak cu Pathian lei i tel loin nangmah lei kap lawng tein thawk ṭhan na duh caah a si. Atu zoh law rai le ral kan ton hnu in Khrihfa kan nunzia aa rawhnak pakhat cu thla kan cam ko bu ah dakaw kan ingpuang a fawi tuk cu. Si lo mei? Rawl kan ulh pah ko bu ah dakaw mi kong kan ceih khawh rih cu. Kan pianthar ko bu rih kan kan pianthar ko bu ah dakaw kan lungput chungkhar ah a ṭha lo cu. Biaknak lei ah kan i pek ko cuahmah ko lio ah dakaw biatak kan ṭanh lo cu. Cucu zeidah si? Kap nih ai pe ton lo ca si. Hi kong te hi biatak tein thazaang i lak ṭi dingin sawm kan duh ko hna. Zeicahtiah cun tutlau, tangka tlau, fapa tlau nih hin Pathian zeitluk in dah a lianngan zia kha a langhter pinah a tlau cuahmahmi nangmah le keimah zong zeitluk in dah Pathian nih vel a kan ngeih i amah lei kir ṭhan khawhnak nunnak a kan pek ti kha a langhtermi a si. A pakhatnak, tutlau kan zoh tikah tu timi cu lamhla a hmu kho lo. Pinah amah le mah ai veng khomi a si fawn lo. Cu pinah a tlaunak hmunhma in amah tein a kir ṭhan khomi phun a si lo. Caw hna cu a vak i tlawmpal ahcun amah tein a van kir ṭhan kho. Tu cu a kir kho ti lo. Cucaah tutlau nih zeidah a kan cawnpiak ti ahcun kaa palh ko, ka dik ti lo, ka nunnak ah hin pakhatkhat ka chambau ko tiah aa hngal ṭung na tein aa remh kho lomi minung kha chim duhmi si. Cu bantuk nunnak zongah Pathian nih zeitik hmanh ah a kaltak bal hna lo i Pathian nih a kawl ṭhiamṭhiam ko hna. Pathian dawtnak in aa thawk. Phaisa tlau, tangka tlau kan zoh tikah tangka cu nunnak a ngei lo. Ka tlau ti zong aa hngal lo, khoika ka phan ti zong aa hngal lo. Sihmanhsehlaw amah le mah aa hngal lomi a si ko zongah Bawipa nih a kawl ṭhiamṭhiam tinak a si. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna, har kan ton lio ah, kan lung a rawk tuk lio ah, uknak ṭhalo chungah fak tuk in hrum ai in kan ai i kan nunnak hi tuksaphum khi harnak fak tuk i kan tuar ko lio zongah luatnak kan ngei kho ti lo, zalonnak kan ngei ti lo tiah na hrum na ai lio ko zongah Bawipa nih an kawl tinak a si. Bawipa nih an kawl bak. Cucaah a pakhatnak tuzan lei ah thazaang i la ṭi usih. Pathian cu na khuaruahnak le na lungthin um le na ziaza nakin a ngan deuhmi Pathian a si. Na ziaza a ṭhat ruangah Pathian a ṭhami a si lo. Na lung ai nuam ruangah Pathian aa nuammi si lo. Na khuaruah a ṭhawn tuk ruangah Pathian a ṭhawngmi a si lo. Pathian a um ca tu ah khan na khuaruahnak le na lungthin le na ziaza a hun ṭhawnmi a si. Cucaah pakhatnak zaangfahnak tein kan hrum ko, kan ai ko, kan ṭih ko, kan lau ko i Khrihfa nun hi zeidah si hnga aw tiah fiang setsai loin na um lio zongah Pathian rian ṭuan ti kha philh hlah usih. Pathian rian a ṭuan zungzal lai. Asinain tuzan lei ah thazaang i lak ṭi dingin sawm kan duhmi hna cu fapa tlau nunnak a si. Fapa tlau pa a nunnak kan zoh tikah biahalnak a ummi cu a pakhatnak fapa hniang pa kha zeitik in dah tlau hram aa thawk? Nan rial bal ma dek ti? Nan ruah bal ma dek? Crusade le cawnpiaknak tete ka va kal ah hin ka hal tawn hna. Kan nu kan pa pipi zong mino tete zong. Fapa tlau pa hi zeitik in dah tlau hram aa thawk tiah ka hal hna i mi tam bik nih an ka lehmi cu a pa sin in a chuah ni ri suingun chawva aa lak i a duh paoh in a va man ni ri thawk in a tlau an ti. Cucu a si lo. Fapa tlau pa tlau hram aa thawknak cu a pa sin in a chuak i tangka le suingun chawva a duh paoh in a va hmannak ah khan si lo. Cucu a result si cang cu. Zei he dah aa khat? Lih a chimmi, lih a chim ruangah a sul, a sual si lem lo cu. Sualnak nih a nunnak a ṭemṭawn ruangah dawkaw lih a chimmi si cu. Si ko lo mei? Kan nih kan nu le kan pa caan tampi ah nan i palh pah tawnmi cu mu. Nan fale nan kan zoh tikah kan zia in dawkaw nan kan zoh tawn cu. Ka fa hi cu zudin a hmang. Ka fa hi cu cu a si, ka kha a si tiah kan zia in nan kan tah ahcun kan lungthin nan thei ti lo cu ta. Si ko lo mei? Caan tampi ah kan tlolh tawnmi cu Sunday school in mino in remh kan timmi hi zia in dakaw remh kan tim cu. Zia hna cu kan khuaruahnak le kan thinlung i a phichuak si cang cu. Na fanu na fapa hi a zia in va remh hlah, a khuaruahnak le a thinlung in va remh hmanh a zia zong ai rem colh lai. Cucaah Brother Lawrence timi pa nih zeitindah a rak ti? Na tuah cuahmahmi kha thlen i tim hmasa hlah ti. Na tuah cuahmahmi cung i na khuaruahnak le na lungput tu kha thlen i zuam a ti. Na tuahmi zong ai thleng cuahmah ko lai a ti. Cu ve bantuk in fapa tlaupa nunnak kan zoh tik zongah suingun chawva aa lak i a pa he lamhlatpi a va kal i a duh paoh in a va umnak kha cu a result si cang. A sualnak i a phichuak si cang. A si ahcun khoika in dah fapa tlau pa hi a tlau hnga? Fapa niang pa hi khoika zeitik caan in dah a tlau hnga? Fapa tlau pa a rak tlau caan cu a pa inn a um lio tein a rak tlau cang. A pakhatnak. Fapa hniang pa cu a pa inn i a um lio tein a rak tlau cang. Zeicahdah a tlau kan ti khawh ti ahcun a pa inn, a pa umpinak, a pa hruainak tangah a um ko na tein a pa a bochan duh lo i a pa hruainak, a pa uknak a duh lo. A tlau cang. Cucaah fapa niang pa cu a pa inn ah a um ṭung natein a pa hruainak, a pa umpinak, a pa lamhruainak a duh lomi pa a si. Cucaah nikhat hnu nikhat a pa he i ṭhennak lam lawng te a kawl. Dawtmi nu le pa, u le nau hna, Pathian inn Khrihfa timi, Khrihfabu timi min te i put pah ṭung i a tlaumi kan um kho tinak a si. A lenglei in zoh ahcun hallelujah amen ṭhawng ngaingai fawn. Thlacam ṭhawng ngaingai fawn. I pekchanhnak thazaang ṭhawng ngai ṭung. A thli tein Pathian he pumpak pehtlaihnak a rak ngei lomi kan um kho sual dakaw. Tangriat ka kai lio ah hin ka hawi ka hawile pawl hi Buddhist lawng te an si kaw. Kei hi Khrihfa nakin Buddhist lei ah ka rak ṭhang deuh. Phungki cawng ah ka kal. Atu an Bible a muru a simi a big-dama an timi hi level 3 tiang ka rak cawng. Mah i an rak ka lemmi pakhat cu zeidah si tiah cun nannih Khrihfami thamtham cu nan saduhthah ka hin a ummi nan saduhthah tlinnak ding ca lawngah pei Pathian hin nan hman ko cu a ka ti. Sipah cu kan saduhthah kan saduhthah le kei ka hi kan duhmi tlinnak ding ca lawngah Pathian hi kan sawm tawn cu. Kannih Buddhist cu mah ti khan a si lo a ti. Kan saduhthahtu hi a zor khawhnak hnga le thil ṭha tu in a khah khawhnak hnga ding caah kan i zuam an ti. A biafang in cun a nuam ngai cu. Natein ka van i zuam i a donghnak sizung ka phanh i thla thum chung Wesley sizung ah ka rak um i ka pawngkam ah upapi zong an rak ra an thi ngakchia tete zong ka pawngkam ah an, an um cheukhat cu an thi ka zoh tikah hin upa zong ngakchia zong mino zong kanmah tein ṭhatnak in kan nunnak kan i khamh kho lo ti kha kaa fiang kan i khamh kho lo. Fapa hniang pa nih a pa a zoh tikah ka pa loin ka nung khawh ko tiah aa ruahmi kha poi takmi si. Cu ve bantukin Pathian kong cu theih ngai ṭung nain Pathian bochan lo kha ṭihnung ngaimi rak tlaumi si mu. Hallelujah ṭhawng ngai ṭung nain nunnak chungah Pathian upatnak le Pathian conglawmhnak le Pathian thangṭhatnak a rak um lomi kha a poi taktakmi a si. Kan i fiang ko lai dah ti. Pa le inn ah um ṭung nain rak tlaumi kan tampi kho cu. A bik in rai kan ton hnu, ral kan ton hnu i kan zumhnak te a poi tukmi cu. A cawlcanghnak paohpaoh le a lungthawhnak paohpaoh lawng kha thlarau ah kan ruah cang. Paul hi a lung tho thlu lo dakaw. Ai hne caan tampi um, a ṭah caan tampi um, a ngaihchiat caan tampi um, a thinhun caan tampi um, sinain Pathian a thlau bal lo. Kannih cu Bawipa, Bawipa kan ti ko lio ah dakaw thinhunnak a kan tlunh bak in dakaw Bawipa kha hnulei kan chit tak cang cu. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna, a pakhatnak Pathian min putṭung, Khrihfabu chungtel putṭung min putṭung, Khrihfa timi min kan pu ṭung nain a chunglei a tlaumi kan si sual maw? Thawngṭha chim si ko natein kan van dongh pah deng ko ca. Bia van i hal tau si lo maw zaangfahnak tein. Khrihfa timi biafang hi khoika in dah ai thawk? Kan nu le Bible nan rel maw rel lo ka van in test ta hna lai. Khrihfa timi biafang hi khoika in dah aa thawk? Nan ka leh lo ahcun nan thei lo tiin ka chiah ko lai. E IBC kan Khrihfabu kan nu le hi Bible an rel lo tiah ka chim sual lai. Antioch in aa thawkmi si. Lamkaltu dal 11 caang 20 le caang ruk kha va rel te usih mu. Lamkaltu dal 11 caang 20 le caang ruk ah Khrihfa timi biafang aa thawknak cu Antioch khua in a si. Antioch khua timi cu Israel ram i chaklei te a ummi Gentile mi pawl an umnak mi hmun a si. Gentile timi cu a bik in Judah a si lomi pawl. Zei ruangah dah Antioch khuami nih hin Khrihfa tiah min an kan bunh hnga? A ruang um cu. Zei ruangah dah Khrihfa tiah min an bunh tiah cun a pakhatnak an i lo lo ca si, an i khat lo ca si. Allah annih cu kanmah he kan i dang bak. An chim rel ning ah siseh, an nunzia ah siseh, an lungput ah siseh, an nunning ah siseh, kanmah he kan i dang bak timi kan i lo lo timi ah tehte an khan ca si. Atu ah hin Hakha khua chungah na nung i Khrihfa na si i zum lotu na he naa dannak zeizat dah um lai? Ṭhal ah Myanmar meitahai ah local an lak ah a hmaisa bik discipleship training an ti tabe ro phit ching training zarhkhat chung Bible cawnnak kan ngei e. Mah lio ah mino te pakhat nih a ka timi cu Saya na thawngṭha chim ka rak ngai ve ko hi a ti. Ah ya Lai man a si ka ti. Aw ya nang cu na rak kai ya Kawl holh in ka chimmi si nai fiang maw kai fiang ko. Ziah na rak kai khawh ning ka ti. Saya a luan ciami zarh thum ah khan ka piang thar ti. Crusade ka kai ka piang thar. Zarh hnih ka pian thar hnu ah zu ah ka tlu ṭhan te. Atu hi kai hrim ṭhan lai te. Zoh hmanh u. Kan thawngṭha nih nun thlennak zarh hnih lawng a nguh cang cu. Kan i dang ti lo. Zumlotu pa Buddhist le Muslim pa nih zarh nga zarh ruk a kum hmanh in thil ṭha an tuah khawh cang cu. Kan Khrihfa thawngṭha nih na nunnak zarh hnih te lawng ngu in aan thlen khan cun thawngṭha dik si ti lo. Kha nang tah zei thawngṭha dah tu hi na nunpi? Ai thleng lengmangmi thawngṭha maw na nunpi? Ai thleng bal lomi biatak thawngṭha dah na nunpi? Mah ah khan Kawl pa te Buddhist pa te ra ṭhan. Mah ni bak ah cun ka tonmi a ka tiri mi cu saya na hei kan cawnpiak lengmang i si ko. Kawl holh in a ka timi cu Khrih yan le Dimaro a tutu ve Boda bata le tutu ve. Papchil le ka van ti. Khrih yan le khura ve Boda bata le khura ve. Chin le khure Bama le khure a ka ti. So man kan i dang ti lo. Sihmanhsehlaw Antioch khuami nih zei ruangah dah Khrihfa tiah an rak ti hna ti ahcun an nunning le Khrihfa nun ai dang ca a si. Na nunnak le zumlotu nunnak ai dang lo ahcun Khrihfa na si lo. Na tlau. Khrihfa biaknak chungtel na sinak kum 30 40 a si zongah kum nga kum ruk a si zongah na nunnak le zumlotu hna nunnak ai dang lo ahcun Khrihfa kan sinak hi ruah ngaingai a hau. A pahnihnak zei ruangah dah Khrihfa an rak ti? A ruang cu Khrihfami pawl kha an zoh hna tikah ala annih cu an duh ning in an nung lo. Kan zoh hna tikah hin annih cu Jesuh timi pa he an nunnak ai hrawm. Jesuh chungah an nunnak an i hrawm. An duh ning in an nung lo Jesuh he an nung ṭi timi nun pehtlainak ruangah khan Khrihfa an rak ti. Nang le kei cu harnak kan ton deuhdeuh kan ka in cun Bawipa Bawipa khoika na um kan ti i kan thinlung in cun e kan inn le lo a ciam sual hnga maw? Pathian min put ṭung i vawlei cung thilri ah don na lungre thei deuh cu. Lungthiang tein Pathian nakin na tlaihchan deuhmi thil a tam deuh ahcun Bawi Jesuh Khrih he na nunnak ai peh lo tinak si ko. Lungthiang tein ṭhihphaihnak zong si lo. Rai le ral kan ton hnu ah Khrihfabu zakhat dengmang hi ka tlawng cang kum li chungah. Cu chungah ka ton bikmi cu zeidah si? Vawlei harnak nih a kan nan deuhdeuh, vawlei thilri kan i tlaih duh deuhdeuh ah chuak cu. Kan hlawt kho ti lo. Kan ka in cun ruahchannak van lei tin kan chim lengmang ko na tein kan har deuhdeuh, kan ngeihmi chawva a dih sual lai ti kan phang deuhdeuh. Lungretheihnak kan ton deuhdeuh, kanmah kan nunnak te hi a sung sual lai ti kan phang deuhdeuh. Dawtmi nu le pa u le nau hna, Pathian nakin na tlaihchan deuhmi thil a um ahcun zeitik hmanh ah na nunnak hi a tlau lengmang ko lai. Antioch khuami nih cun ala annih cu anmah nakin Jesuh pei biapi an ruah deuh hi. Jesuh he pei an nunnak an i hrawm hi. Zingka na thawhka te ah Jesuh he na nun nai hrawm maw? Na inn le na lo na zohkhenhnak ah Jesuh Khrih he na nunnak naa hrawm maw? Jesuh tel lo in chunnitlak te na nung sual maw? Kha tuak hmanh u si mu. A pathumnak. Zei ruang ah dah Antioch khuami nih Khrihfa an rak ti tiah cun Jesuh Khrih he an nunnak ai hrawm lawng si lo. Khrihfa timi pawl nih cun Jesuh Khrih cawnpiaknak kha an zulh khawh lo zongah zulh an i tim peng. Nawl ngaih an i tim peng. Kannih cu biakinn chung lawngah Pathian bochannak kan langhter i kan innchungkhar vial ahcun nawl ngaihnak nun kan ngei ti lo. Zarhpini zing ahcun maw Bawipa na ṭha tuk e, kan ca na ṭha tuk e ti hallelujah amen kan ti kho. Biakinn leng kan van chuah bak in Pathian a tlau cang i innchungkhur khar ah kanmah lung, kanmah khuaruahnak, kanmah tuaktannak kan vaivuan dih. Cucaah zei ruangah dah ram a buai deuhdeuh, chungkhar a rawk deuhdeuh ti ahcun chungkhar pa bik nih amah lungduh in a kan hruai a duh, chungkhar nu bik nih amah lungduh in kal a duh, kan fale nih anmah lung in kal an duh, chungkhar pakhat ah lungkal panga a um cang cu. Nan i funtom kho ti lo, kan funtom kho ti lo. Cucaah chungkhar pa bik zong Jesuh Khrih ah i fun hmanh seh. Chungkhar nu bik zong Jesuh ah i fun hmanh seh. Fale zong kha Jesuh ah i fun hmanh hna seh. Kan dihlak tein Jesuh Khrih ah kan i funtom ahcun chungkhar pakhat chungah tinhmi pakhat kan ngei. Bawipa mi thangṭhat ko seh. Mah hi dakaw kan har lio ah kan tuah ding si cu. Si ko lo mei? Kan tlolhmi tam rero he. Zaangfahnak tein ka pa inn ah ka um. Khrihfa ka si. IBC member ka si. Ti hrawnghrang tiang lawng in i uang ti hlah usih. Rawl ka ul kho, thangṭhat sunparnak ka pe kho ti menmen lawng in kan nunnak hi vaivuan ti hlah usih. Fapa tlau pa te zong kha a pa inn ah dawh a rak tlau cu. Sihmanhsehlaw khuaruahhar ngai a simi cu a tlau a van i theih i a lung a fim ti si. Cucaah hin Pathian nih a kan dawt tuk. Pathian zei na rel lo lio te zongah Pathian nih na nunnak ah a dawtnak in an auh ṭhan lengmang ko. Atu na tong ko lai cu. A caan caan ah Pathian nih kan chungkhar ah a ṭha hme maw? Sipuazi le kan sung, ka fanu ka fapa le hitin an si. Uknak le mah tin si. Zeidah kan nunchan a si tiah na vaivuan lio te ah Bawipa nih na nunnak aan auh ko. Lungfim lak in Bawipa nih a kan tuah. Cucaah atu ah hin fapa tlau pa te a nunnak ai dawhmi cu Pathian lei in a rami dawtnak le amah nunnak in a rami lungfimnak a vun pehtonh tikah a tlaumi sinak in hmuhmi ah ai cang. A donghnak te ah thazaang i lak usih. A tlaumi si maw na duh, hmuhmi si dah na duh? Pathian lei in a rami dawtnak vel zaangfahnak hi na nunnak chungah hmun camcin ko seh. Cu ve bantuk in nangmah lei zong nih na khuaruahnak, na lungput le na ziaza ah zeitindah Pathian dawtnak in ka lung a fim lai timi hi Pathian lei i mer kha biapi ngaingai. Cucu Khrihfa biafang in kan chim ahcun ngaihchihnak a si. Mirang holh in repentance an ti. Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih ca a ṭialmi ah Laimi nih ngaihchihnak kong kan chim tikah kan i palh ngaingaimi cu a par pavuan lawng kan lak a ti. A ti rihmi cu ngaihchihnak kan timi cu ngaihchiatnak a si lo a ti. I phuhrunnak tiang lawng zong si lo a ti. Ṭahnak lawng zong a si lo a ti. Kha kan tlangtar hi zoh hmanh u. Mitthli in thlaici tuhnak. Mitthli thlak lawnglawng ah ngaihchih si lo dakaw. Israel mi tampi cu ngaihchihnak nun taktak in an mitthli an i thlakmi an um ko. Sihmanhsehlaw cheukhat cu an mitthli te an i thlak na tein Pathian duhnak nakin anmah duhnak in a nungmi an um rih. Kannih Khrihfabu ah tah kan nu le hna thla kan cam pah in kan tem pah in kan mitthli kan i thlak pah in kan duh lung aa rinhmi kan tam tuk sual maw? Fapa hniang pa hi ka zawn tiah cawn a tlakmi cu elaw ka palh cang ka nunnak hi a dik ti lo ka nunnak hi ka umnak ding hmun ah ka um ti lo tiah aa hngalh bak in a pa lei ah ai mer colh. Sual ngaihchihnak timi cu kaa palh ti tiang lawng a si lo. Ka hmaan lo, ka dik lo ti tiang lawng a si lo. Sual ngaihchihnak nun taktak timi cu kaa palh ti naa theih ri ni in Bawipa lei hoih kha a si. Hite nih hin kan nunnak hi rak kan bawm ko seh ti ka duh ngai. Atu cu Khrihfa kan nunnak ah zeiruang ah dah kan puitling kho lo tiah cun kan i ngaihchih ah hin kanmah tiang lawng ah kan kal. Aya ka hmaan lo atu hrawng cu ka thin tawi tuk van i zuam ning. Naa i zuam hlan te ah Bawipa lei i mer ta ko. Cu naa mermi nun nih mah le mah i uk khawhnak thlarau nun an pek ko lai. Cucaah fapa tlau pa, fapa hniang pa a nunnak tiah cawn a phumi cu kaa palh cang ti a van theih bak in amah tein ai zuam lo, a pa lei ah ai mer colh. Ngaihchihnak nun nih zumhnak a hrin. Ngaihchihnak nun nih zumhnak a hrin. Zeiruangah dah Pathian nai bochan kho lo? Zeiruangah dah a caancaan ah ah, Pathian cu theih cu ka theih ko nain zeiruangah dah Pathian he kan i naih lo ah tiah na vaivuan tawn tiah cun Pathian na bochan taktak lo caah a si. Zei ruangah dah Pathian kan bochan kho lo? A ruang cu kan i ngaihchihnak nun a par pavuan te lawng si caah a si. Nifatin na nunnak in na ba maw? Na tuahmi, na tuah sualmi ruangah phuhrung in na um sual maw? Kaa palh ko ti na hngalh ahcun i phet chem hlah, i thu hlah, Bawipa lei ah i mer colh ko. Cu mernak nih zeidah an pek lai? Zumhnak, ṭhawnnak, bochan ngamnak an pek lai. Cucaah fapa hniang pa nih elaw kaa palh cang a ti bak in a pa lei ai mer colh. Ka pa sin ka kal lai, ka pa nangmah sin le Pathian sinah kaa palh cikcek cang. Cucaah hin na fa ti awk zong ka tlak ti lo i na sin um na kuli pakhat bantuk tein rak ka cohlang ko tiah ka nawl lai ti kha zumh ngamnak bochannak a si. A caancaan ah thla na cammi hi hmual a ngei rua lo tiah na ruah kho men mu. Huam lo tein thla na cam caan zong um kho men. Mah kha mual ngei taktak si aw. Laimi kan poi tuknak cu lungthawh tak tein van tuahmi lawng ah hin Pathian ai phuang rua tiah kan ruah. A caancaan ah na lungthawh tuk lo lio te i na van i hnek chihmi nun te zong in khan Pathian sunparnak a lang. Fapa tlau pa kha a ba tuk, a celh ti lo, a pa lei i mernak ding thazaang zong a ngei lo kho men na tein a tak in ai mer kho. Na ba tuk, na re thei tuk. Na nunnak atu lio hrawnghrang ah a vaivuan tuk. A si ahcun Bawipa lei ah i mer ṭhan ko. Cun nih cun zumh ngamnak a hrin ko lai. Bochan ngamnak a hrin lai. Khuaruahhar si tuknak a donghnak te. Fapa hniang pa cu a pa sinah a va kir tikah aa timtuahmi cu amah lei kap in ah ka pa sinah ka kal lai, ka pa cutin cutin si tiah ka chim lai i ka pa ke bak kaa tlaih chih lai. Aa timtuah. Asinatein a inn a pa inn a phan hlan te ah lamhlat pi in cu dirhmun a rak zohtu cu a pa lila a si. A fapa nih a pa a fuh hlan ah a pa tu nih a fapa rak fuh. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna, vawlei cung kan nunnak caan tawite hi Pathian nih a mi si dingah a kan testnak a si. Cami puai ti ko usih. Pathian he na nunnak fek tein nai pehtlai i Pathian lei ah cami puai na awnnak hnga ding caah hi vawlei ah na rak nunmi a si. Cami puai awn ding ahcun kan duh paoh in um a ngah ti lo cu mu. Cu ve bantukin vawlei na nunnak caan tawite ah hin nangmah duhning si loin Pathian lei tu i mer zungzal ko seh. Pathian lei ai mer cangmi hna nun ahcun mu zeitluk in fahnak le temhinnak le hremnak an tuar zongah an i lawm ṭhiamṭhiam ko. Korin kuat hnih dal 12 caang hranak ah Korin kuat hnih dal 12 caang hranak ah Paul nih Harnak ka ton ah siseh, hremnak ka ton ah siseh, temhinnak ka ton ah siseh, zei thil harnak ka ton hmanh ah siseh, Khrih ruangah kaa lawm ko a ti. Ka derthawm ah hin ka ṭhawn bik caan a si a ti. Cu ve bantukin nang le kei zong Pathian min put ṭung i a tlaumi si loin kan tlaunak hmunhma in Pathian sinah a phanmi si uselaw kan derthawm ko zongah a ṭhawngmi si ko hna usih. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak hram ko seh.